Teng i si ngai, Sansiarhnak bu khathnak a pahnih pah siktu i sing, napui le i siartu mi tu Sansiarhnak netaber, Sansiarhnak uk khathnak netaber ai 29 hnak, a ngawpui 29 hnak, a cikniu 11 in siarpan a sing. Aw Bawipa, nang tu cungnungber le thahatber, huham neiber, a lianber le a songlawiber le a sangber kumpi bawi i si. Lei le van ei thil um hmuahhmuah nangmah ei i ei, zeizongza vumah kumpi bawi le uktu bawi ber i si. Thilri neihnak le lianhnak hmuahhmuah na hnenin a thlenghnak i, na hathnak le na huham thawn zeizongza uk siau i si. Na nuam fangin ei su hnenah khei thil tibenhnak le hathnak petu i si. Tunia kin Pathian kin anghnak na rel ei, na hming songlawi thang na phat tlang i ing. 14hnak. I khalselei i minungte le keimah he zeikhei i lo i ing. Kin pe thilhnak taktak, kin pe thilhnak taktak zeikhei um lo i, zeiman tifangin kin neihnak hmuahhmuah nangmah in na kin pehnak lehsawng cia i, lehsawng cia i ei, nangmah ei cia kin pe lehnak lek i. Aw Bawipa, nangmah in kin ling bangin, kin pu le kin pa bangin nunhnak lampui ah hen ralpomhnak le mikhual bangin vakvai mite ing. Kin nun song caan he a pai lehnak, nithlim bang i ei, thihnak in luattu in umlamhnak nei tlang lo i ing. Aw Bawipa, kin Pathian, na hming thianghlim cawimawihnak tu in hemi thilri hmuahhmuah he khawl zo ing. I khalselei na hnenin a thlenghnak lek i ei, a veksen in nangmah ei ciang i. Lai Thianghlim kin veksen vumah a thar in hmuifu umtu selaw, songenhnak nei a sing. Aw Pa Pathian, na phanhak he lingfangin kin nun he a kekkuai sek dei. Kin pha lo ti he kin lingpui pa rori in khai kin it zuamtu tu nangmah lek i an i si. Cami kin ithnak tu ka lek men mai lo ah a tak ah kin nunhnak ah kin fon ngah de ai. Kin pha lo kong rori in khai kin kul kin samhnak kinmah in rinling dun lo mi tiang a veksen ah kin petu tu nangmah i si. Bawipa, na hmaiah hngalpha sirsing tiat khai nei lo i ing. Kinte tu a pai lehmi mero bang menma, a tuna par a cia, zan lamah a ziam lehmi pa par ang menma i ing. Aw Bawipa, nangmah cungnunghnak le na ropuihnak a kin thuam fangah kinmah tiangin khai nangmah ei ropuihnak he ṭawmpui ve a kumkhua nunhnak co in, aw Bawipa, na umhmun vanram rori ah khai fa dinhmun rori ah kin koih zo i si. Aw na phanhakte he siar zo lo i ing, kin angze kin nunhnak kekkuai a Bawipa, tunia na ben tlang i ing. Hemi BCCM ah cami na ninghiauhnak thuthang phate thleng a, nangmah he nun muril rori ah na thangphat ngah tu le kin neihmi khai he kinmah ei i lo, nangmah ei sek, na hnen ei a kawimi i ti ling a, na hnenah na pe tlang a thang na phat tlang thil tuhnak ah kin nunhnak ṭen ah tunia ei David siangpahrang pa a, nangmah na tawk ngah fang a tawk ngah bang a, nangmah thangphathnak nun rori he kin veksen a kin co tlang thil tuhnak ah kin nunhnak ṭen ah nangin na pertu in Jesuh Khrih hmingin sawngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. Hemi he mitua Bible kin siarmi he David siangpahrang pa a thi dawn niu ah, lai nganmi i le Pathian anhnak thu a relmi i le lungleng kul ngai i hemi hnuah ah amah khai, thi a cia, cati in a phum in um i ti he a hnia lamah kin siar fang a tawk cihtu i si ngai. Amah ei a kumpi bawi dinhmun khai a fapa Solomon ap a cia, cami ṭum ei Pathian thangphathnak i ti he hmuthiltu i sing. Cami he David he kin ling angin a nunhnak he A niam ber in tuukhal dinhmun in a sang ber kumpi bawi ah Pathian a khaisang thu hmutu i sing. I napui le a lampui kin sik fangin tu a khaisang hnak lampui he a tluang liang tu i lo i, a phunphun harsa hnak, thih hnak horkuam ah buai hnak tam ngai ah, ralte le dotu tam ngai tawk kong in thinur kul hnak, thinkek kuai hnak a phunphun, a tawk kong in, kumpi bawi he peri ti he lingtu i sing. Cami hnuah ah mituai he amah a Pathian hnenah thangphat hnak hla a sa lehmi le a nun hnak veksen a sik le fangah a veksen he Bawipa i Pathian i Pathian kong hoi hnak man i cen kong i hoi hnak he amah a songlawi tu hnak hrangah le amah hrangah i per ben tu hnak i, i per thil tu hnak ah hmuifu i pe hnak i ti a ling fangah, mituai kin siarmi niu he a suah hnak i, Pathian thang a phat hnak i ti he hmu thil tu i sing. Mizan ah lai i siarmi thazaang i ngah ngaimi tu Matthew Henry timi Pathian mi hman commentary ngantu, Bible hrilhfiah hnak ngantu pa in veikhat tu damiah tia lo ṭaih a cia, suamhmang tia a neih a paisa long sek a cia, cami ah Pathian hnenah aang hnak thu reling zeiman ti fangin a hlanah tun tiang rori ah kum he zat tiang suamhmang tawk lo ah i kilkhawltu he Pathian i tun he i veikhat tawk hnak man Pathian hnenah aang hnak thu reling. Cen paisa tu i langsah sek na pui khal khaw i neih hnak a veksen ah i langsah ngah lo i, i pai hnak lek he i langsah ngah i. Cen pathum hnak ah aang hnak thu a relmi tu paisa lang khai, i paisa tu i langsah na pui khal khaw i nun hnak tu lang lo i, tunia i nun hnak i zuah lai i ti le neta ber ah pali hnak ah aang hnak thu a relmi tu keimah he suam hmang te a suam a tuartu ing le keimah he suam hmang i lo man Pathian hnenah aang hnak thu reling tiin aang hnak thu a rel thu niu he siar ngah ca. Aw, Pathian mite ah zei ang dinhmun a laukul suamhmang le paisa long hnak khanpin kul ngai a tawk caan ah khai aang hnak thu he a tawk thotho ti he i nun hnak ah i um a cia kai tang ciang aang hnak na yaw ing ti he i zawt ruai ngai i tunia nang le kai khai Pathian hnenah aang hnak thu nei ve aw sing. Tunia u le naute vai tam ngai kin tha nau ve de a cia hiang mi ah i rel ṭiau tiin maw? U le naute mi reltu i lo a cia mi a rel hnak kin i he Pathian hmuifu i. Cen vai tam ngai ah mi a kin do a cia, kin rem lo a cia, kin hua a cia, kin tha nau caan vai tam ngai um tu i. I napui le u le naute kinmah he mi hua tu i lo cia, mi a hua hnak kin i mi khai he hmuifu rori i. Mi a do tlak a kin ruat khai he hmuifu ngai sing. Zei khai i hlah sing lai, lanbi lu zuk kham thli khai a, miawng puk kham ah mitmu i sing lai, esu khai kin do hiam tu lo i. Tunia mi a kin do timi tu Pathian hmuifu tam ze kin co he kin ik sik man sawn i ti he siar tlang thiam le a sing. Cami tu David kumpi bawi in a ling man ah a nun hnak ah Saul in khai rek tu a, khia tupui lakah, harsa hnak lakah, Philistine te lakah buai hnak tam ngai raltlan a um a cia, a nute tianga longsa in mi a zoh suam in, a tapung pa, raltho pa tiin a phunphun a zoh suam a tuar na pui khal khaw a nun neta ber ah tu Bawipa na hnenah aang hnak thu na reling. Hemi hmuahhmuah tunah hmuifu i co hnak hmuahhmuah sui le ngun kumpi bawi i per hnak hmuahhmuah khai nangmah ai a cia, nangmah i pe hnak he na hnenah koih le ing ti ben hnak nun he tunia ah sangtute kin veksen a kin nei kulmi hrimhrim i tuning hla i aang ngaimi tu i nu thawn tho ve cia khuasik lak niu ah, tho ve cia khawm feh tu ngaingai fangah um hrih tu, um hrih tu i ti le zei bawn tu i ni maw ti ah, cul hlen le ani fang lo lang i Fang niu lang a cia, aw, i thinlung in tu nubute faitham niu khuan caan i tuh i ti le i thin ah i ang ngai, Pathian thangphat ngai ing. Cami hnuah ah nu tunia nubu ang bawm dah caan cia na le per lai lo ca zei dah ning maw ti cia, mizan ai khia mi tia sit faih kin pe mi niu le sawng niu kin ngah mi niu pe tu ing i ti cia, i thin ah a pe tu law, pe tu law, angki lei lo, shopping feh lo a, Pathian hrangah, nin nubute hrangah, missionary niu khai pakhat hlat ve si khaw, cami hrangah na pe tu a, tunia i sermon tu thawn a kaih ang ngai ti ni um i. U le naute, kin ngah mi timi khai Pathian ai sek sawn a cia, cami he amah hnen lala pe a cia, a pe hal tu he hmuifu co ta thlim cop lai sing kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami he he tengah kumpi bawi David ah a ling ngai mi i, a hmu ngah mi i le. Camanin tunia ang hnak thu rel thiam aw sing. Ang hnak rel aw sing Pathian hnenah. Kuat hnih Timote a lianpui, kuat hnih Timote a lianpui 3 lamah tu san neta lam ah, minungte tlusia, Jesuh Khrih a kawi dawn fanga minungte umtu dan tam ngai rel a cia, cami tu songlam hnawmcan dun hnakah ang hal lote timi niu he lo tel ve. Caman ang thiam lo, ang hal lo, Pathian hnenah khai ang hal lo, cen kin bawmtu awngte, kin var kin sik awngtute hnenah khai ang hal lo he caan neta lamai mi tlusia, Satan hnuahlunte mizia tia Timote hnenah laikuat Paul ah a nganmi ai a cangtu he a lau kul ngaimi. Caman tunia ang tu nei hnak hmuahhmuah Pathian hnenah ang hnak thu rel a sing, minung hnenah ang hnak thu nei le sing khaw, ang hal a sing ti he, he tengah nin sawm i hiam i. Tunai Thanksgiving a timi khai a thuanthu kin sik fang cami i le. Hlanlai ah Mirangte, British te, Puritan te tin tia sing khaw. Cami te a thleng fangin Pathian thu man a thleng a cia, lo vai hal lo, a ram le a hnawm ze, khuasik ze fanga a thitu siauhang dinhmun fanga lo vaite cuk, ranvul dante cuk, a rama umtu dante, ur fanga tuamhlawm tu dante he, he tengai ram neitu, Indian te, Indian miphun te a cuk fanga amahte niu a pawi ve, cite pawi ve, amah niute a rante vul ve, tunai, ar maw, sai ar kin timi te vul ve a thiam fanga a ang ze, sai ar phupui le a lian ze, ai fang cia amahte a ur ze ti fanga, cami a zirhtute he ram neitu Indian te hnenah kin ang ze tia Thanksgiving he nin ma kin zirh man, he kin thlaite khai na nin hnenah ang hnak nin sel le ing. Aw he kin sai arte khai he nin ma kin pe man a, ci kin pe man a, he zat karhzai ca nin hnenah nin pe le ing tia amahte hnenah koi a rong suang tlang a ang hnak Pathian hnenah Thanksgiving timi a suak hnak hi ti he thuanthu ah ling thil i sing. Cami tu u le naute sangtute a kin kul hrimhrim mi i le mizan lam sermon i tu seh, masa lam ah sianu sermon kha i tu seh, hemi ang hnak thu rel a sing. Mizan ai sermon salon tu a pha ngai mi i le Pathian hnenah ang hnak thu rel tu lai, catiin na lunghlitum na pe tu i. Hetin khai lang thil i le Bible let dan phun dang in tu Pathian hnenah nuam hnak si tu lai, catiin na kul na sam hnak hmuahhmuah co tu i si. A rel hiam ber mi tu leilung vum duh ham hnak lam i lo khia kin duhthusam, kin inn daih bang, kin lo daih bang, kin nunah kin co hiam mi a vek sen co tu ti lam i lo a, cami kin co kul hnak, kin kul kin sam hnak hmuahhmuah tu Pathian hnenah um manin amah hnenah nuam dun tu lai, cami hmuahhmuah tu Pathian ah na pe tu i. Hallelujah. Cami he he tengah David siangpahrang nun hnak ah kin hmu ve mi i le, zeimahna David siangpahrang in, ciangte a nunah um i ti fangah a ling ciang mi tu a vek sen lei le van a um mi hmuahhmuah he Pathian a i ti he a nunah ciang hnak i. Hemi ciang hlah le sing khaw, zeikhai pe ben lo i sing. David siangpahrang pa tu cami a ciang manin a pe sek i ti he, Aw Bawipa, nang tu cungnung ber le thahat ber, huham nei ber, a lian ber le a songlawi ber le a sang ber kumpi bawi i si. Lei le van ei thil um hmuahhmuah nangmah ei i ei, zeizongza vum ah kumpi bawi le uktu bawi ber i si. A veksen he Pathian hnen ei kawimi, Pathian a bawn sekmi i ti he a nun ah a ciang i. Caman ah harsa tuar caan ah khai complain lo i. David tluk a harsa tuar, David tluk a raltlan, kumpi bawi ah tu um tu lo i thuanthu ah. Saul in a nunhnak rori hnawm can hiam ah tupui ah netalam salon tu Filistin ram lam ah thleng a cia. Cateng ah salon tu ṭhuat pauh khai um lo hangin neta ber tu amah le mah mi voi tuah a i rek ngangai tu i tiah mi voi tuah tiang maw a nun he sik fang ah wan ne sia be thin ur kul tam ngai um i. Calek lo ah Nabal in zoh suam lai, Nabal ai a tute phaniu a siksa, phaniu a kilkhawl sa cia, na tute na kilkhawl sa ing khaw tiah rel in ai tu tlawm niu tel kin pe ben a si maw tiah a ngen fang ah lamlam Nabal ah a lehrul hnak tu, nang David ai su fa ti khai na ling lo ing. Nang pute do hmang maw zei i naih hnak le nang zei kin seng i tiah cizu maw, cizu khai ling lo mi voi lakah khai um a cia, rawhnak tam ngai tawk i, a nunhnak ah Pathian hnenah cam tuh selai cam tuh tam ngai nai tu i, i na pui cia u le naute ciangte hmuahhmuah tu Pathian remruat i ti lingin neta ber ah tu Bawipa hnenah anghnak rel in hete ngei a pe hnakte he a men ma lo i, biakinn bangkhangte mawiruai hnak tu in le zungthiamte pe tu in sui phaber pawl cuai 50,000 le 2,000 le ngun phaber pawl cuai ting khat zo lo pe i ti hmutu i sing. Hete ngei cuai 50,000 sui thlang a phaber vet lai khaw. Cami cuai 50,000 timi talent i le cuai tu nai kin cuai tah hnak i lo i ani te ai cuai tu. Talent timi tu a cuai tu nai cuai khat men ma i lo a tam ngai i tun san ai dollar thawn ṭuat fangin tu trillion 2 dung tu i ti hemi a pe hnak he trillion 2. David in a pam hnak sui hmuahhmuah, ngun hmuahhmuah he a thi tuh fangin biakinn hrangah thlu sek i ti he hmutu i sing. Cami tu a nun hnak ah a ciangmi tu zei ti fangah Bawipa, na hnenah kin pe kin timi khai he a ngaingai fangin tu nangmah ei lala na hnenah koih ngawn i ing. Hallelujah. Cami nun cian hnak he, oh, Thanksgiving ngaingai i ti he, he tengah hmuthil tu i sing. Pathian ei sek i lei le van a veksen Sam 89 siar hnak 11 ah vante khia Bawipa i leilung vumpui khai amah ei pah i leilung vum le a song ei thil hmuahhmuah he Bawipa ei dinsuah hnak i tiin hmuthil lala i sing. A veksen he Pathian ei Matthai 6:13 ah kin Bawipa Jesuh Khrih a rel le a cia sualforhnak ah kin hoi malei, mi phalopa hnenin kin autu, zeiman tifangin ukhnak le huham le cawimawihnak te tu a kumkhua in nangmah ei i tu seh. Amen, tiin Bawipa in songen kin zirhnak thu ah hmutu i sing. A veksen in Pathian hnen ei ngahnak i sing. Pathian hnen ei kawihnak, Pathian ei sek i ti he hmutu i sing. David in a ciang lehnak tu zei ti fangah Pathian in uk siau i. Amah hnen ei kawi lek i lo ca a veksen he Pathian a uk siau i ti he hmuthil tu lala i sing. Zeizongza uk siau i si. Na nuam fangin ei su hnenah khai thil ti benhnak le hathnak petu i si. A veksen ah Pathian a uk a cia, Pathian a hmuliang i tunah kin bawnhnak, kin ruathnak tiangin Pathian a kin hmu siau a cia, amah hnenin ei su khai tlan thil lo i sing. Cami tu David in a ciang zeman a Pathian a uk siau i Sam thla pakhat ah salon tu a daih fangah amah in kumpi bawi a dah a cia, a tawk e ti fangah thla le a cia, a dang pakhat tia Pathian in lalte khai thleng i, i na pui cia amah Jawih tu kum 500 in siangpahrang hlen i tiin hmutu i sing. Amah a ukhnak tu kumkhuan hmun hlen i. Cia manin Pathian a ukhnak hnia ah kum kin bawi, kin siangpahrang Jesuh ai ukhnak hnia um i sing ti a ling ciang tu in tu kin neihnak hmuahhmuah Pathian hnenah pe ngam de i sing. Kin nei le siah i tu seh, kin fang niu khai i tu seh, kin khai fang he i zawnhnak kherkher khai zeikom ah fang lei pei si, fang he um hang lo hang bang i, cia he a vek sen dawn a keng bang, diriam ngai. Aw, i rel hiam mi tu zei i, cia mi fangte khai Pathian a kin pe hnak man biakinn ah keng sawn a sing kho. Cia a thlatu tu Sam Club lamah um ngawn tiangin maw, Pathian a a leitu hnak tu kin petu ngawn tiangah Pathian a uk siau i, tunai kin kul kin sam hnak khai Pathian a ling siau cia, uk siau a cia amah kin pe sek tu i tiah sang ngam hnak he Pathian a a daih hnak ngaingai Thanksgiving i ti he, he tengah kin hmu thil hnak i, cen David a a ciang ngai leh hnak tu minung tu mikhual tlawng mi sing. Lei ah kumkhua um lo a cia kin innpui sawn tu vanram i. Hallelujah. Cia mi he a ciang ngai sawn i le Jesuh in khai leilung vum ah a hnawm thil mi, nget le thirek ah a ei thil mi leilung vum ah nin thlawn thil khawl mah i tlap le sunhrul te thirek te ah a ei thil lo mi vancung ram sawn ah nin thlawn thil khawl khawm tu i kin ti. Cia mi tu David a a ciang ze manin a nei hnak sui tam ngai he biakinn hrangah, temple hrangah thlu sek a cia, cia mi tu van ah tawk leh tu ing, van ah ro khawl khawm ing ti he a ling dun man a cia zatzat pe hnak i ti he hmu thil tu i sing. He tengah pakhat niu daih kul ngai mi tu zei ti fangah David he a nun in Pathian a tawk ngah manin a tum ber mi tu Pathian he kontia diriam ngai a bia ngah tu ing ti he a tum ber mi. Pathian he kontia bia ngah tu cia, kontia Pathian ang ruai tu ing. A tum ber mi tu he tengah, cia mi a tum ber mi a dak ruai hnak tu temple he konti sa thil tu ing ti cia, temple sa rori Bawipa hrangah inn sa rori he a thinlung ah a dim hnak hi ti he hmu tu i sing. Ina pui cia Pathian a sa siang lo a cia, na kut in thi tam ze suak manin, nunhnak tam ze na lang manin na fapa san lek ah cang tu seh tiah a kham lai khai hmu tu i sing. A nunhnak ah Pathian hrangah siang lo zei khai nei lo lawlaw i. Aw, tun nia ah i ang ngai. Tun kum he Christmas khai vok khai ro tu um, kawlpaw khai ro tu um. Hmuifu dan takin tu, zei ti ta, kawlpaw ro ti lo a cia, caw ro ti e. Caw kan ro sak tu cu, tiah, khiami te, David te puai lai ah thu lo than awng tek cia thi tu mah in hi. Tun kum kin Christmas khai he Pathian hmuifu cau ngai tiin ruat ing. He kap nei te Pathian hmuifu siar in kawlpaw te thlu in ulian a khai tu seh. Pathian hmuifu cau in vok thlu in cati in Christmas kum thar khai hiam ngai a hmang tu i sing. Ciangte zei ti fanga a vek sen in Pathian a i ti a ling tu, a ling man a Pathian hnenah pe leh hnak, siar thil i Pathian in hmuifu um i Pathian in hmuifu pe tu i ti he, cia mi te in hmu thil tu i sing. A vek sen in Pathian a kin pe hnak, Pathian a i uk hnak i ti he hmu thil tu i sing. Cia mi hnuah ah Solomon in temple a sa panpan, a ben panpan fanga zei bawn tlang i ti fangin hmaisa ber ah temple a sa ben fangin a bawn tlang hnak tu Pathian hnenah ang hnak thu rel tlang murhmo ti he hmu tu i sing. Sansiar hnak a lianpui 5 ah biakinn thilte a rem sek, a bawn sek, aw, famkim liang fanga zei bawn i ti fanga Sansiar hnak a lianpui 5 cik niu 3 ah lasatute le thirhlung hmutute in aw rual ngai in thirlung dartum, dartum cel, dartum celte le tumhnak awnmawi dangdang thawn Pathian thangphat tlang ei Bawipa tu pha i amah ei kin ithnak tu kum zangza in kho i tiin la sa tlang i ti hmutu i sing. Aw, u le naute, Pathian a a bawnhnak te a ling ngah, a fapa sanak hei temple a sa ben fangin tu Bawipa tu pha i a ithnak tu kum zangza in kho i tiin mipui rori in Pathian thangphat tlang thu hmutu i sing. Cami hnuah calek i lo ah biakinn a sa ben fangin Solomon a thlan a cia, sawngen a cia, cami hnuah temple vum rori ah van in mei tolhnak le biakinn tu tleuhnak in a dim khia Israel mite in hmu tlang fangin amahte dinghnak tual van ah luh ut tlangin Pathian bia in ani tu thangphat tlang i Bawipa tu pha i a ithnak tu kum zangza in kho i tiin ti i not leh lalai Bawipa thangphat he. Voikhathnak tu temple sa ben panpan hang David a tam ngai khawl sa cia a fapa a sa ben ngaingai fangin tu zai ti tlang i ti fangah Pathian hnenah anghnak thu rel tlang thu hmutu i sing. Cun not le in saw a ngen hnuah Pathian hnenah he temple pui he nangmah a i tiah Solomon a a ap hnuah Pathian he lar rori mipui hmai rori ah tolh in Pathian mithmuh he teng temple ah keimah um ing ti lar rori fangah mipui te um thil lo cia a lu ut in Bawipa tu pha i a ithnak tu kum zangza in hmun hlen i. Hallelujah. Tunia Pathian kin nunhnak ah pem taktak, hmu taktak le sing kho Pathian he thangphat lo in um ben ve lo de i sing. Vei thumhnak tu amah David tel i ti, David he a thi lai lo i tu i le. Hetengah Sansiarhnak, Ukhnihnak a lianpui 7, 5, 6 ah hmu le i sing. Cami tu, cami hi bawlhnak hrangah Solomon in kawlpaw 20,000, kawlpaw 22,000 le tuu 100,000 te thawn tuu 100,000 le 20,000 pe i, catiin kumpi bawi le mizapui in biakinn he Bawipa hnenah ap tlang i, ti he hmu le tu i sing. Cami ah David ei hla amah Mirang ah tu which David ti a cia, amah David rori khai tel a cia, David ei hla Bawipa tu pha i a ithnak tu kum zangza in hmun i tiin amah David telin hla sa tlang murhmo thu a cikniu parukhnak ah hmu le i sing. Suangbawi te tu a naper hmun ṭenah dingtlang ei Levi mi te khai amah te lam hoi in dingtlang ve i kumpi bawi David in a hmanghnak awnmawi a phunphun thawn a ithnak tu kum zangza in kho i tihnak lapui sakong in Bawipa thangphat tlang i suangbawi tein thirlung a tum tlang laitakah mizapui tu dingin ding siau i Bawipa thangphat tlang i ti he hetengah hmutu i sing. David amah rori telin a la le a ṭingṭang te tum le a Bawipa tu pha i a ithnak tu kum zangza in kho hlen i tiah sa tlang murhmo hmutu i sing. I hang hezat tu selei hetengah David siangpahrang pa a hiar bermi, a nunhnak ah a hal bermi tu biakinn sa cia, cami song rori ah Pathian thangphat i. Aw, u le naute, kin tu tunia temple nei lo hang i sing. I napui le hemi thuanthu kin cik fangin Sansiarhnak bu khathnak pan cik tu i lei cithlah sawng thu lo lek hmutu i sing. Khia Adam pa in ngan zian zo, ngan zian zo a cia, Adam in Abraham ah, cun Abraham in ngan le zian zo a cia, Jacob ah, Jacob fate ah, hnam 12 a cia, cami hnam 12 a fate khai ngan a cia, siar fang a thazawng thei ngai, mitmu sung thei ngai. A hming lo lek cia zai siar kul tia kan nin tam ngai de i he teng mun dung he. I na pui le a thupui ze cami he cithlah sawk a tumtah hnak tu zai ti fang a temple a luang sek a cia, cami temple tu zai tu hnak hrang ti fang a Pathian thangphat, Pathian tu pha i a it hnak tu kum zangza kho hlen i tia thangphat thil tu hnak ah cami cithlah sawng te a ngan hnak i u le nau te leilung vum minung Pathian a kin bawn hnak cithlah sawng he amah thangphat tu hnak a pha hnak siar tu a Bawipa a tunia kin po ve ruai hnak i a hming thangphat um tu seh. Cami tu hetengah a rel hnak sek cithlah i le neta ber tu temple ah tlum ruai sek a cia. I na pui le tun sana tu temple um lo cia kin tu thangphat thil lo hang maw? Lamlam cami temple ta phasawn Jesuh Khrih temple kin ma rori um zo mana hemi David Solomon te san ta ah Pathian he rauhla thangphat thil i sing kin Pathian hming thangphat um tu seh. Jesuh na man ti a cia hemi temple he baltui lai ni thum sawngah satu ing a timi he cami i le temple kun tuna tu Solomon temple um lo hang. Temple ah raithawi hnak hai um lo hang na pui khal kho. U le naute Jesuh Khrih in cross ah hi bawl hnak, raithawi hnak kin bawn sah hnak zarah hemi kin taksa pui he temple cang a cia kin sawngah ciang rauhla um a cia. Cami in Bawipa tu pha i a it hnak tu kum zangza hmun hlen i ti thil i sing kin Pathian hming thangphat um tu seh law. Cami tu songlawi bermi le kin tum tek hnak ber i ti he hmutu i sing. Cama nu le naute tunia Pathian thangphat peupeu aw sing. Kin nun hnak taktak in Pathian pha i ti ben aw sing. Hetin ti tlang a sing he Bible bangin kin vek sen in, kin ka raurin Pathian thangphat tlang ve a sing. Zeiman ti fanga tuna, Solomon temple um lo hang na pui kin ma he Jesuh Khrih man ciang rauhla temple kin cang man hetin kin vek sen au tlang a sing. In huan i thlun tui Bawipa tu pha i a it hnak tu kum zangza in kho i ti le a sing. Bawipa tu pha i a it hnak tu kum zangza in kho i. Aw, u le naute cami niu tu ina tlun tlang a sing kho, ina khai ti tiau a sing. Mizan ai kin sermon kin ngai banga Pathian hnenah nuam hnak si tu lai na kul sam hnak hmuahhmuah na pesek tu i. Bawipa hnenah, Bawipa an ṭiau a sing kho, Pathian phan hnak he siar ṭiau a sing kho, a it hnak kum zangza kho i, leilung vuma kumkhua kin dah tu lo, hetengah minung nun hnak tu khualtlawng bang merau bang i tiin mi tuah siar zo i sing. Cami Pathian it hnak manin kum zangza in vancungah Pathian thangphat tlang tu i sing. Neta berah, lai pakhat i siarmi, lai pakhat i siarmi ti fangah a hming tiang he sual liang lo thei. Bible kin sual lo vangin tu sual pang le kho, lingdun thiam a sing kho. Bible rel sual i lo cia, mi hming sal sual sawn i mana lai he tam thah niu siar fang tu hming he lo sal sual ngah de cia, mitcaw nu pitar hang lawn si cia, sorry, mitcaw lo, bit nangong sawn. Khawm piat awng lo i ti. Khawm he piat awng lo a cia, khawm ṭiau de i ti. Pungman in, amahte biakinn ai khawm a nei zanah khawm sun, khawm canah sun zanah khawm sawngin piat awng lo i ti. Amah tu nangong a cia, voikhat tu a pastor pa in a ai caan ze le, aw, zeiman in khawm he na piat awng lo i, na na le ngong lawn si sermon tang za thil aw sim ti, za thil hlah. La sa tang za thil hlah, ling thil long, music tang ling thil long. I le na hnempuim im, khawm tu na hnempuim im na hrangah zeiman khawm ṭiau i si, tiah a zawt fanga, cia pitar nu a, khawm lo tu, vanram feh tu tuhte tu khawm kul iang. Vanram feh tu tuhte hmun khat a khawm tluk ah a hiam um pa maw? Kei tu i bil a za lo, cen la khai sa thil lo hang, sermon khai ngai thil lo hang na pui kha ling kho. Sangtute thawn hmun khat um a Pathian thangphat timi he i rau thla in ling i, cami mana pumkhawm he piat siang lo ving tiin a sang awng thu hmutu i sing. U le naute cami tu, leilung vumah Pathian tu pha i, a it hnak tu kum zangza kho hlen i ti a ling tu ngangai ten tu Pathian thangphat he cawm thil lo hang i sing. Mi tua lak in sa banga Pathian it hnak in zei in i khek thil tu i, harsa hnak in maw, buai hnak in, aw, Martha hnak in maw, Hnik le puan nei lo maw, rikam hnakin maw, zei in khai Bawipa Jesuh Khrih thawn a kin it dun hnakin zei in khai i khek thil tuh lo i timi nun he Paul te a neimi tu zei ti fanga Pathian tu pha i a it hnak tu kum zangza in kho hlen i ti ngaingai he a ciang man i ti he hmu thil tu i sing. Hetengah Bible pakhat niu siar in cati in ben tu ing. He zat khawm sing khaw Pathian naih hlah in a pui le khawm he kin tha zawng am am ngai he pha lo ngai mi i kawhhran ei khangso tu hnak thil tu i lo lawlaw i cen pakhat hnak ah khawm kin hiam lo, cen pahnih hnak ah Pathian bia di kin riam lo. Pathian phathnak ngaingai he tep sing lai mi tua na ngong nuang in zeikhai ling lo in khai Pathian thangphat thil i. Amen. Thil lawlaw i, pe thil i, nei man i lo pe khai he Pathian hnenah ang ngaingai tu in tu pe ṭiau i. Tengah David te khai cami a ling ze man ah tam ngai pe i, kin khai tunah tam ngai pe i sing, tun kum kin budget te khai tam ngai pung i, a petu te nin vek sen Pathian hmuifun in pe amam tu seh. Cami tu hemi Bible songah kin va ve man ah Pathian daihnak, Pathian phathnak siar tu te tu pe i, cami a pe hnak khai tu amah ei lala, amah hnenah pe sing David a ti bangin, cami sawn i le. Hetengah Pathian pha i ti ling ngaingai te he kon ti um i ti fangin Hebru a lianpui 10 kin siar ṭiau de mi niu siar le ang hmun khat ei kin pumkhawm de hnak he com hlah sing i, mi hrekin comna pui Bawipa ei ni a nong zian zo manin kin tu pakhat le pakhat thazaang pe dun tu am am i sing. Siar le ang hmun khat ei kin pumkhawm de hnak he com hlah sing i, mi hrekin comna pui Bawipa ni a nong zian zo manin kin tu pakhat le pakhat thazaang pe dun tu am am i sing. Aw khawm he Pathian thangphat hnak taktak hi. Pathian phathnak ling peupeu le sing khaw pumkhawm a sing. Khawm ṭenṭo a sing. Ca he thil dang kin ti ben lo, thil dang kin per ben lo in rin he pumkhawm he Pathian a daih hnak i ti lingin, Pathian thangphat hnak rori i ti lingin, Pathian biatu in biakinn ah khawm ṭenṭo tlang a sing ti niu khai neta berah nin sawm fawm i hiam i Pathian tu pha i a it hnak tu kum zangza in hmun hlen i cen Pathian zei hmuahhmuah bawntu, uktu, minung tarong ratu camkhat niu lek ti lingin Pathian lek, Pathian he biatlang am am a sing, Pathian hnenah ang hnak thu rel am am a sing, pakhat hnak. Cen pahnih hnak ah minung le minung khai ang hnak thu rel dun a sing, thazaang pe dun a sing. Kawlte in ṭalo sabu tu cizu ti. Rongvaih khat niu lo kin petu, bar khat niu lo kin petu rin he cizu um i ti le. Ca Bible thawn a kalh lo mi cami he. Kin vum ah pha awng te, he Thanksgiving a suak hnak hai, India te hnenah he Mirang te a, a lo suak hnak, a ran vul hnak te a, ka rawh leh bangin, kin te khai, leilung vum kin um song ah, kin bawmtu te, kin vum ah a phatu te hnenah ang hnak thu he sup lo in rel thiam a sing, cami tu Pathian daih ngaingai mi, Pathian bia hnak taktak i ti he lingtlang a sing. Thuthang pha kin rel mi kin vek sen vum ah Bawipa in hmuifu kin petu seh.